Nyob zoo ib tsoom phooj cov ywg sawv daws, tam no lub sij hawm ces 3 moos kiag na, tab tom 3 moos cav, 3 moos yuav kaj ntug na. Kuv ntaus thaum 1 moos cav txog 3 moos kaj ntug, yuav kaj ntug no ces tawm na. Ob leeg ntaus 1 xuab moos, 2 xuab moos, 2 xuab moos. No yog lawv lub na. Tam no lub hli ces zoo no, lub hli tseem tawm puag saum no, tab tom tawm li ib dag ntawm, ntawm npoo roob xwb na. Lub hli ntshe yuav tag thiab lauj, lub hli. Ob hnub no ces tsis zoo li ob hnub ib lawm cov phooj ywg, muaj lub nyuag puav qhov xwb. Pem no ces kub tsis tshua zoo nkauj, kub mos mos ces tsis tshua zoo nkauj ces muaj tshuav yim nyuag puav li ci ci li nej pom no xwb na. Tsis muaj li na. Yeej yog khiav nrab ntau kiag lawm. Peb xuaj ces khiav ob xuaj, tshuav ib xuaj nyob xwb. Tej no ces tsis zoo li thaum ub yuav ntsais pes tsiam li tej no. Peb lub ces yog lub no na. Tsaus ntuj lam yees tsaus ntuj rau sawv daws saib xwb. Ces kuv yuav coj sawv daws pais saib peb lub qhov zoo li cas dua na. Puag saum tej no los, saum kuv yam teeb saum tej no los tsis muaj neeg li na. Tshuav ces tshuav yim no, yim no nyob ntawm peb qab thiab. Tshuav ob peb yig thiab tab sis mas lawv kuj pw tas thiab, ib co lawv raug xaim kub ces lawv pais ntaus pob zeb hauv xwb, lawv tsis tiv cav thiab lawv tsis laub av tawm li, lawv ntaus pob zeb hauv xwb. Peb los kuj raug me ntsis thiab tab sis peb tsis tau ntim nab, tseem muab yawm cia rau hauv qhov xwb. Kuv coj sawv daws pais saib puag hauv qhov na cov phooj ywg na. Coj sawv daws pais saib hauv qhov. Nyob zaum no ces ntshoo ntshoo li. Peb lub qhov ces nkag xwb na. Muaj dej, dej teev nkaus nkaus tas zog na. Nkaus nkaus tas zog li, los los nag ces nkaus nkaus na. Nws kuj nkaus me qhuav qhov no xwb thiab, nram no kuj qhuav thiab. Ces ob yog xav tham lus rau na. Peb nyob rau tsis pua li thiab ntau, mam li yawm hauv av luaj ha. Txog no ces peb lub qhov laim no tom. Laub pob zeb. Pais rau tod thiab kuv coj nej mus saib na. Thaum peb yuam kev, peb yuam kev lub no, peb rov qab los peb mam pais lub no na. Thiab no peb pais lub no, lub peb yuam kev mas lub no. Ces peb cov av laub coj tso rau ntawm no. Pob zeb tso pub Pob zeb no ces lam tias pob zeb kub no tab sis tib co zoo no tiag. Tua teeb taws teeb xov tooj tsis pom khav zog. Tso puag tom, tso tom na. Cov no yog ntim hnab cov uas tsis na, cov tsis tua ces nws ua tsis poob, ces thiaj muab khaws ntim hnab laub los pom no. Qhov no yog peb tua tau ib hnub ob hmos no hmo no na. Nag hmo ib hmos, ces nag hmo ib hnub, ces hmo no ib hmos thiab ces laib no. Xyov lawv tsawg caum hnab nyob hauv no li tsis paub li na. Ces peb lwm hnub peb muab coj los ntim hnab coj los tsoo, tsuas muab tsoo na, cov loj li lub no thiab lub saum no, ces tsuas muab tsoo kom ua tsig kom tag li cov me me, tsoo kom tag ua tsig cov no na. Ua tsig kom tag cov no ces muab ntim hnab sib faib, sib faib ces mam coj mus zom ua ke. No kuj tsis tau muaj muaj heev thiab, kuj yog kuj muaj thiab kuj tsis tau muaj heev thiab. Tsoo tej lub loj no, tsoo tej lub loj no ces coj los yoj ces yeej pom luaj niag mub ntawd, niag dev mub ntawd. Tsoo tej lub no tsis tau tsoo tej lub kom loj tsawv no, yoj kom tag nrho seb ho pom luaj cas na. Peb lub niag yiam me me quav xwb ces tsoo tej lub me me loj no coj los yoj ces kuj pom luaj dev mub tej ntawd xwb na. Nws raws tej qhov dub dub no tsis tshua muaj, raws tej qhov dub dub no tsis tshua muaj tab sis mas hauv plawv hauv no txaij lawm. Muaj raws tej qhov zoo tej lub no na, tej lub txaij dawb daj liab thiab muaj raws tej qhov zoo. Lub no ces muaj tiag tiag na no. Cov pob zeb zoo no ces thiaj muaj, tab sis luaj no xwb ces coj mus yoj ces luaj tus mub li thiab, luaj tus dev mub tau tau aub. Ces yog muab ua no ces tag nrho pheem no ub tom no puag nrad, puag nrad hav los thiab. No yog qhov ncov pais tsis laib rau nrad, ces muab ua seb laib li cas. Tab sis yog muaj av xwb ces ntshe muaj ntim hnab muaj ces ntshe ib hnab no seb laib tsawg xeem lam yuav tsawg xeem li na. Laib me ntsis qub thawj rov qab los yuav li. Tag kis kaj ntug kuv mam li muab yees me ntsis rau sawv daws saib na. Sab nraum zoov hais tias cov neeg tsuj tag li cas rau li cas na cov phooj ywg na. Ploj ntais puag tod. Qhov no rau tom no mas nws tseem yog ze na, qhov no rau tom yeej teeb tseem yog ze. Tseem pais ntawd puag tom ub thiab. Deb kawg li, laj nkag pes txog, nkag ua mov o nkag thiab ces laj nkag mus txog. Tseem mus khaws cov tsig pas tag kuv tua, kuv tua uas 2 xuab moos xwb ces yog ob yawg no zeeg ob yawg no los tua, ob yawg no tua 2 xuab moos tag nrho ces ho toj kiag rau ob tug tshiab thiab. Ob leeg tua 2 xuab moos xwb ces tab tom xwb thiab na, tab tom sab kiag ces txog sij hawm ces ho hloov kiag tus, sab kiag ces hloov kiag ob tug. Ho muab tua ntev tshaj ntawd nws ho tsis muaj zog tua thiab. Nws sab lawm ces cia li tsis xav tua na, tsis xav khawb av na. Ho yog 2 xuab moos xwb ces tab tom, yog zoo zoo tua ces ib leeg tua rau ib leeg laub av tawm ces tsis tshua sab thiab. Ho yog tias tsis tshua zoo tua yeej tawv thiab hnyav no ces koj tua 1 xuab moos kuv laub 1 xuab moos, kuv tua kuv ho los pauv laub 1 xuab moos, koj ho tua 1 xuab moos. Ob lub qhov sib caim cov no na. Lub no ces lub peb yuam kev, ces peb mam rov qab los tho tuaj lub no. Peb tho lub no pais li uas thaj tsam li ntawm 40 mev na, 40 mev ces peb laij lub no los rau nram peb lub cav no twb yog 70, 80, 90 mev, 90 mev ces pais 40 mev. Tab kiag qhov no pais pem 40 mev. Ntawm kuv qub qab rov qab rau pem peb lub cav ces yog 30 mev, peb thaub qab rov qab 40 mev peb mam li pais kiag lub no. Peb pais kiag lub no li 20 mev ces pom kiag txoj xaim. Peb tua txoj xaim no tag nrho ces peb rov qab mus kiag li 12, 13 mev ces rov qab raug kiag txoj xaim, rov qab raug kiag txoj uas peb yawm no na, rov qab raug kiag txoj no. Yog peb txhob pais yuam kev txoj no peb teb txoj no xwb mas peb raug ntes heev lawm, raug ntes los lawm. Lawv ua laib laib, yus ua mas tsis laib li. Lawv ua mas nkaus lawv muaj nyiaj tas, yus ua ces tab thau pob peev nkaus na cov phooj ywg na. Saib no xwb na, peb tawm pais sab nraud tag kis kaj ntug cas kuv mam muab yam yees qhia rau peb sawv daws saib dua na.